yayi kwabuka ma reactions pamene ndithu Atupele Muluzi president wa chipani cha DPP wayankhula kunena kuti yayi Peter Mutharika wakula ndithu akapume nde tione kuti ma reactions ndotani chifukwa Asamiya Suleiman komanso pali enanso akumzuzu amene ayankhulapo pa nkhani kumuyankha Atupele Muluzi. Guys, thank you so much Malawian cameras. Siziteka tukupana bwino kutanda usakuti ife takonzekera kuti Eastern Region Mangochi, Machinga, Zomba, Baraka nthawi yakwana mmene tikuonera dziko likuendera kuti tiyambe kukonza tsogolo lathu. Silingabwerere mbuyo mainaba. President Professor Peter Mutharika ndimalemekeza kwambiri koma akapume nthawi yakwana akapume. Nthawi ino njachinyamata Timangala bedo linange sura kwa chipongwe kwa Professor Peter Mutharika. Anaamba mwana kuti si chipongwe ndenye sura yamenena kuti si chipongwe. Bwana hivi Bama former president amefika ngomo amena akaitwa zisulo musana dose ngumusiwa dose amena ndodo amena ndodo professor asamena nganyamata professor leo wando anapita kuzambia kwa Giranchilo. Walisha kauza kuli bambo makamba mkale basi. Asika nina zaidi, atupewe warning you. Usabiambe. Usabiambe. Kina kutala na nikayo watu. Kina kupata ureme. Kumusura sako zambili. Ukakuna ureme. Kipatukuka isa. Nde utenga upite kwa Atupele chimene mungadziwe mwandimvesa anthu mdziko linolo akuvutika pa mavuto ambirimbiri. Inuyo simuyenda kubwera panopa kumanyoza Peter Mutharika sizona. Peter Mutharika si size yanu. Muli kutali kwambiri. Komanso ndimafuna mudziwe ichi. Inu tusimunzaulawa president. Inu njaminyama iyi. Minyama yakugwera simungalawe president. Iwe ngati ufuna president mala muti ubwere pasi ukhale uziauza anthu ufundo ndipanga zinthu anthu akuvotere ukunyoza so anthu osusa anzako ukuti Peter Mutharika wakalamba. Peter Mutharika amene wakalambayo amathandiza kumachinga ku amabwera kumatani kumathandiza anthu iweyo mesa umathandiza mesa ukatuwa luza zisankho umathawayo umasiria anthu zipani masiria alili patiro chakuti ayendese chipani nthawi yazisankho ngati umabwera kuti anthu andituma anthu amene amangotuma iweni ndani umaina kungopanga zako zoti iweyo kukhala pafundo imene zifundo zimene ndi fundo laisi imene iyoyo ndio kuganiza kuti atakhala kuti Peter Mutharika kana kuti ndakalamba ndakhala sindima chisankho kuganiza kuti angakuvotera iweyo ndi bula soka bambe bula sona nkhumatu iwo ndi fundo paho ndi njala kalamba chikukhuza ndi chani wakalamba chakuno chikukhuza iwe ndi chani chikukhuza bukwamba wewe ndi chani iwe ngati DPP mesa iwe UDF osamanga zako ndi bango yako banja ukonanga ngati anthu akavoteresa UDF panopa UDF ndani akuyifuna panopa nani komanso timafuna mudziwe sapato zija Malawi akudikirirabe zimene bambo anu analonjeza amalawi akuzidikirabe mpaka nalesana basi muyambe kama kapasa sabato mubwere muzipanga zanuzo osati zamanyiza mukamba inu to mulibe mfundo ino komanso ine simuzakhala president
simungakhale president uzitavuta zingatani simungakhale president bola sopita kuwano wamba kuwa kuja wewe mfungwa ngaba maonesa uchisiri wanu sasa kundaija mmakhala ndipita Mutharika kumaenda m'misonkhano inaza kutangana kukhala alignment wake sasa kuti mulendika mtima kwa fiti kwakuti iye ujakanga kuti wangoluza mwina amwalira inu mutenga president zaonekera papa ndai meja anali wang'ono ndai meja anali wankulu wayi ndai meja simuna nine kuti munthu akalamba singakhala alignment wake ndi munaona game ya Mulungu si munthu anakoza njira ina kuti akanganya ndipo lerowa aendesa zina ziko anthu aone different yake ndi anthu apanga chisankho na kuti abulaso kuti pipi kumukuza lero mukubwera musokonezana ndi mukuona ngati anakhala kuti achipipisa imisa candidate yeye wana kuti basi wachira withdraw nganza mungawinelo atipele ati kuima pasonkhano wako pansele mwati ndifuna ndivotere kumanda kuti candidate wakakhale iwe atipele mweza wendi muzi wayi mazinyenga ndi chala bwanji simungawine lwino utayitali komanso you need to know izizi kuti UDF inatha inali kale inasakale meja mukulima anipita Mutharika machini anake twali ku America amenaja ayi watende azungu iziku zapita Mutharika ndi ujeni makalali muli kutali kwambiri kandrama kamene akupasani ku MCP mukanangodeka kameko mukamalize mukhale pansi noli kuti muzizinyoza anthu ena waye makandidate yonse simuwanyoza munyoza pita Mutharika mukungopa chani leave him alone ndali za usavage yayi zimene zozo tabwera ndi pansonkhano mulankhule mwauza anthu ndipanga zakuti osati yayi wakuti ayimo mukungopa chani ni mwachula iseyo yekhayo chifukwa chani makandidate alipo ndi yekhayo ino bambo anu aja ndi Nyamata bwanyi bambo anu osauza asiyendali mesa bambo anu amanga sondali amenachi kupanda bambo anu kuti malamulo sakwalola kuti malamulo 10 years anakwanisa limit yake inakwana kuti kupanda kuti amakhala amalola bweza maipa chaulo iniyo mukupanga za president bweza kupanga iwachi inu simaona kuti kupakana pano amapanga pesa oje zandalisi musazokwanisa anthu kuti sizikwakhula sisiyeni inu simungawineni muli kutalitali ndi ungunama kubaseni mukamaze kuntaja kuno kuchani chikacha kukhangati mukusinda uche muganisa mitundu zimene ziganisa mitundu mati ife anthu akuno kuntaja kumangoji kuzomba kuli Eastern region mukutanthauza kuti yani kuti inu ndiyaku Eastern region mesa ndiyaku kuti kuliyonge kumuzi kwanu ndani sakudziwa munyamiza anthu amene sakudziwa inu ndakulilongwe tu siyakuntaja ayi kuntaja kwa bambo wanu umuntu wanu usachi munthu wanu waoneka pacha ngayene kumwalira anu makakumbukira ukuza malirozo inu kupita kwina mpamene mwaonekesa kuti pende pake kaufiti mulinako osamakamba zapita Mutharika kuno